Helo, i chi greu trefnu a rheoli dogfennau ar gyfer busnes, addysg neu'r cartref, rydych angen casgliad offer swyddfa dda, i'ch amser gael ei ddefnyddio yn gynhyrchiol. Ond pa becyn sydd mwyaf addas i chi? Wel, hoffwn eich cyflwyno i LibreOffice. Y pecyn cyflawn ar gyfer prosesu geiriau, teimlenni, cyflwyniadau, lluniadau, siatiau a diagramau, fformwlau mathemategol a chronfeydd data. Dechreuodd datblygiad LibreOffice allan o OpenOffice yn 2010. Mae'n parhau i ddatblygu gyda diweddariadau rheolaidd sy'n ei wella a'i wneud yn gydnaws ag offer eraill sydd ar gael. Gyda hyblygrwydd dogfennau agored safonol, gallwch gadw ffeiliau mewn nifer o fformatau. Mae LibreOffice ar gael ar gyfer pob un o'r systemau cyffredin. Gydag ychwanegion pwerus, gallech wirio sillafu a gramadeg, cyhoeddi e-lyfrau a llawer mwy. Ar wefan cy.libreoffice.org cewch wybodaeth ar pecyn lawrlwytho. Mae LibreOffice yn gyflym, am ddim, yn god agored ac yn Gymraeg. Nawr, atebwch eich hunain. Pam defnyddio LibreOffice?